Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí añára tamam Ruáingga zati ókkol bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Ar ziba ze decót así, e decór kanun mozin soliyóre zaibolla Allah taala beggúnore toufik douk. Message yián bóra zadde hás gorí RSO olar babote zin niki statement wagaira wagaira ek jútha asá lekíyore koumore ekkán sukun foida goittó sára koumor dilot. Yiánor uore discussion gora zaibo. Aijjar tarik Februarir 2 tarik 2023. Nam yián loitó, RSO nam loitó, háñce nai de hotá. Zeduggún niki RSO olar demand ore tuli dóijje. Ose in háti zodi koumolla gorí óiye, baf óiye, bout kessú óiye. Dua gora zaito de taralla. Ziba 18 tarik January 2023 or maze zero point hóde zaga yiánor maze saf kiyólla goijjé hoi yián tuloti duniyare buzar diriya, duniya bekuf no to, Ruáingga koumo bekuf no. Hóraf manúic saf gorir hoir, ARSA re saf gora foijjé, ARSA loi, Bormar zalem sorkar loi mila, miliyóre de asé, wafe juwab diyé, Bormar zalem sorkare yó ARSA r torfóttu tíyaiyóre mukabela goijjé hoór diriya. Mane, corom lagel sóurai, RSO r statement lekóiya. Statement ziyán lekké, yiánor maze mocuwara diyé de manúicor din cáhid óite fare. Hók halali manúicor hoziyé no óibo. Allahu alam, al baki. Ar duniyare request goródde nikiya, hóraf dhaiyóre modot goródde, inore ruko, mane, kemor maze de asé, ARSA ye manúicore jane fúrai féler, inore basaibolla, Ruáinggar zin niki somajor maze basa basa murubbi asé, itarar mocuwara loi añára de asé ham yián cúru gorí diyé, job tok tarare hótom gorí no fari de, zeto din time laibo, time to no do. ARSA fúra fán, yani tuáñra yiánor maze lagi táiba, zin niki juitto ehón sontras group ókkol. Mane, Allah eggúa asé to uore. Hontara sóiyi, hontara golot, fura Ruáingga koume yó zani farer. Ruáingga koume buzér de yián tuáñra buzí no farer fallai. Kemor maze tuáñra ziba eggúa ARSA r namor maze mozulum ókkolore maidór gorór, RSO sontras ókkol loi e decor kessú govormentor manúic milai beci húb bála goríyore koume dekétto. Ziyán ekkán ARSA r uore anjam tuli dóra, ARSA ye manúic marer hoiyóre mozulumore marer diriya. Tuáñra mozulumor sáñt dibolla uiththó hoiyóre lekór. Zeén lekár eén ham ówa foittó to. ARSA r namot ká video uçí no aiyér, mozulum ziínore zulum gorór hoór, marer buli hoór. Te maidór de RSO r namor maze ziín gunda canda asé, ítarar namot ana mozulum ókkole video nelar. Añárar zulum gorór Bangladecor APN fulic loi miliyóre de asé. RSO sontras group ókkol, WY r godfather ókkol, zimmadar ókkol, hé? Beggún miliyóre añáráre át báñgi der, théng báñgi der, añár fua loi giyói, añár fuare marer, gunari abar. Hontarar namor maze koume mozulume awaz tuler kemottu, ze kemolla, ze kemore hefazot goribolla hoiyóre duniyair muúntu ekkán lekáre pec gorór statement ot cekolor maze. Statement illa niki? Mane, háñca ni to. Ugin fitta gairon nai de ne. Ziíne zulum gorér hoiyóre tuáñra taráre hóraf banaito sór. Mozulum íne tarár nam gorí aiyó tuáñra zollad edde, jahil de, ferekbaz de yián duniyair muúntu tuli dóre. Tó duniyaye tuáñráre foriso gorí faretto, tuáñrár boguwasi statement yián. Héri, héri afsus. Tuáñra ken Ruáingga mar feçot óila hoi beci afsus lage de hotá. Statement yián lekíbolla mocuwara diyé de manúic ín beci bála hándonor perecan óiye. Buzíla na? Tóile zibá eggúa ARSA r torfóttu ói 45 party miliyóre, tuáñrar ziín niki gorór din golot hoiyóre hoiyé de ítarare, ARSA re modot goróiya 45 team zodi ARSA r torfóttu mati faredde óite gile ebela uggúa team or maze hodún táibo. Édukkúne zodi sóiyi hoódde óite gile tuáñra RSO r hoggúa sur ókkole miliyóre statement lekíyo de yián or maze mil hán ne. Pablik hoikká, pablike hassá der. Pablike hassá der. Dekón ne. Ó RSO r fol sol ókkol. Hé? Bormar loi millo de tuáñra. Bormar loi milai dódde ARSA re, óil ne? Kene ba halot? Ruáinggar murubbi. Ó Ruáinggar murubbi, tuáñrare ARSA saf goríbolla hoiyóre order diyé, tuáñra order loiyé decor kessú besa kina óde, éillattu. Tóile ibá film tuáñra cúru goijjó niya. Hindi film saiyó no hoó zane. Time tum de tuáñrattu sudda háitir maze fúrai giyói. Hindi film saiyó de óite gile, héntu kessú cíko. Gundagiri cúru goré de ítara, akéritte hará átor mazé dóra há, mair há. Fílim íbar girós. Fílim zibáye fílim banaiyé, ziín gunda, cánda, ziín goddar ókkol táke, íinoré kine duwa, kiniyóre nathok goríbolla loi zade. Tá akéritte ódde fílim zibáye fílim hóssa gorí banaibó, híru, darektar, íte ódde hótom gorí dahá duniyaire. Buzíla niya? Toi goddar moddar hoóde íinor thaim Hindi fílim onnán. Hindi fílim fúraite fúraite hoek gónthar mazé, 2-3 gónthar mazé tarár zibá pawar accíl íba yó ódde fúrai zagói. Buzí farítto, tuáñra yó Hindi fílimor nokolor mazé aníyore yad goríso. Tuáñra goddar boinno né? Ziínoré tuáñra hóraf bóli hoór, ítara girós, girós. Hone? Enka goró. Ruáingga koumoré bekuf banaitó soór, soór, fura duniyairé bekuf banaitó soór de fura duniyai, ziyán tuáñrar ín dekíbo, kuttaye théng tuliyóre muti der. Uottú tuáñrar leká ínor mazé házar házar lak lak Ruáingga ókkolé oinno oinno dec, decót ókkolót koros diyóre, Golot buli hoiddé hár dine córom no goré, córom goron, se córom táile ena goríbo. Ar tuáñra ze ham kemor mazé cúru gorí diyó zulum, córom, háya, gairot, Islam tuáñrar bútore táito tuáñra ín no goittá. Uzu ói zogói, uzu ói zogói. Allar dórattu basito mone hoilé uzu ói zogói. Ar tuáñrare sáat dedde hontára, hontára manúic. Kemp sáf goríbo hoildé, yar age kemp sáf goráibo hoildé, Bormar zalem sorkarottu emon loiyóre thiañ loi. Rekod ókkol tuáñrar bois ókkol asé dóronor kilip. Mane, tuáñra yó amotto koumore safai dita cíyode niki statement or dara. Mane, enke gorór? Girós, girós táibo de. Soujja, soujja táibo, gulam, gulam táibo. Toi tuáñra ar suwal ókkol de asé. Goddar boni faribá de, girós boni no faribá, soujja boni faribá de. Mane, ARSA re hótom goródde, mane, ARSA ibá honnúa? Ruáingga ari. Toi Ruáinggare hótom goittó uiththó de gele Bormar zalemor paáthor mazé ham hone gorér? Há? Kemor mazé zulum hone gorér ehón? Monnúa guruf, Islam Mahaz, ARSU, mane, Nobi Seinna guruf, Monnúa guruf, beggún sontras guruf mili, muzurub ókkole bidiyó mazé aiyóre ARSAr nam to no lor, ARSA ye añáráre zulum gorér hoi. Añárar Nobi Seinna guruf, ma folana mazi, dosana mazi, Abu Anisha, folana, dosana, inor nam no lor, muzurub ókkole, muzurub ókkolor awaz duniyaiye translate goríyore, torjuma goríyore buzí faretto. Ar likíyore buzái didde manúic asé to. Enke goró, duniyar muúntu kene eddur fosidor foccóde baicte uçér. Aró duniyar manúic sókunor sáte tuáñrar ín dekíyore gúm zai no faribá, ín endilla feritta koum de niki, hoiyóre. Córom goron sa. Tuáñra yó Ruáinggar namor mazé táki beggún batfar edde, beggún ferakbas. Liki zano de niki, córom háya no lage? Ki hoilá de, ARSA re zetodin fán hóram manúic ín sáf gorí no fare, ettókkol fán añára mumikká mukabela gorát táki, nozir aiyó né? Saiyó, ar zon furaibar fisali mazé nize furai zaiba goi saiyó. Zargarat ti foribá saiyó. Basi táikko. Allah taala tuáñrare buzíbar madda ziyán asé, yían dibollá te dua. Lekin yíanor mazé solaiyó fore. Buzíla né? Bála rastat aiyó goi. Ruáingga koumore, ari, ki hoitam? Operation salu goijjó de. Te ARSA de uggúa dóri no faro, ARSA hozon dóijjo, hozon ki ki goijjó hoiyó diya. E muzulum leng atur gottún eri no fare, din dóri ore maicáin furaddi, furaddi fare, jahil ókkol. Hóde ARSA loi mukabela gorí de, Bormar zalem sorkar diya, hóde añáráre muk báfain juab diya, hóde lac, hóde gari, gari, gari no gosór din lagori fare, gurur gari loi hóde lac liya goijjé, ín leki no faro. Leki faro lage naki, leká beci óiye de no dekír hon óibo. En ten hona. Añára gilam de asé, kessú besa kina óiyore gilam ni. Ere ín morottuain din ottu añára fissá aini farir, añárattu etuwa manúic gali óiye de, aindalla ítara rikki añára no aimma, yum aimma ere no saiyum. Beçain ín beçain, ARSA hodin beçain, buzíla né? Uán faribá. Uán farodde dekír, ibá en goijjíl hoi, entu banda hottu ezzet bori di, da asé denda hottu, banda hottu ezzet bori di, taré hóde loi za. Golai óibo hóde. Kemor mazé en gorodde dekír de na, ita ARSA goijjíl, en goijjíl, folana goijjíl, dosana goijjíl. Mora foribo de yían, yían nai. Enke goror muzulumor gori zulum goror, ibá tor bái no né? Ruáingga hóde no né? Ruáinggar namot ham goror hóde no né? Hé? Refugee re hóde, añára hóde, itarar hók loi hóde, decót wafes loi zagói sai, ARSA yó no sa. Oda ARSA demand, tuáñra din ehón nelodde na, ARSA din arettor mazé, ette ARSA nile, ette loti demand yían tuli dóijje, fura duniyar muúntu duniyai dekí de no né? Duniyai foijjé de no né? ARSA re zutha misá hoiyóre, lekíyore, tuáñra fes fade, tuáñra fasek de. Yían dóra dila diri aze. Statement yían beci bála nelai to. Tuáñrar fasek de yían cótor mazé 90 percent zani failleyó, kessú 10 percent maincé zani no fare duniyai. Yían zani faijjé to, fully full zani ne to. Mane? Orai? ARSA madal gasor mazé fun giya gi dile madal gas hono din hono zaibo, fun hono zaibo de. Enka goror. Hár hotá eddurór mazé rakír, bála bura kessú hoó gileyó. E koumor millotor mazé ziyán zulumor kemor mazé yíanor Ruáingga hásiyot hoó giyé niya.